Tháinig mí na hail an sáinneamh chun na dTarracóirí go léir éiscint. Sprá leis na bócalaí John Deere's agus roiint maith an sáinneamh agus cúpla hairgead chumá háartas don Hope Foundation chumá. Rith dTarracóirí siúla going in Murray's take Maraha, he's the helvet, how she dul haimpel an Shanna Phobail agus rash an so. Bhí ana-dheacair le déanaí bheith going chun láise agrú, bhí aring rudí bhailiú gur crancóir agus cabhair agus airí mar sin a dhéanamh don rud seo. Caidhmid 2000 don an Hope Foundation chun dá lamh. Tá Chloe am rám ar scoil, tá mí anna cordú, so tá míad ag déanamh le chéile agus gur féidir an ceiriú lena chéile agus an hairgead all níos mura. Beidh séisiir ó an mion scoil ag dul go calcota an bhíonn sicuí agus tá súlaing an hairgead dhéanamh inniuh chun ceiriú leis na páistí a calcota. Beidh míad ag dul go dtí ospidéal agus ag bualadh le páistí agus ag ceiriú le scoilna agus rudaí. Beidh tarracóirí ag bhailiú anseo agus beidh siad ag tiomáint timpeall an pharóiste. Seo amach an óige san I seo le New Holland 8360. I ghlacha port and so tractor on Hope Foundation. Mar bháthar is tócha tá imní ar an goléir dul ach bhí na daoine ó Hope síosling agus bhí iadidir doing cadíonn siad lo cá anan siad agus cadíonn siad lo gach lo. Bhí an seasca dalta dul lo, so beidh siad go léir deanta chéile agus súlaing go mbeidh ban siad tanmhas an amán. Beidh sé an iachar ortha ach tugtar cabhair dó bheann comá agus Somála in dhiaidh. Fadamóid sé just mar dí atá dal a raig in sundown, hosa cástó chun idir líon agus á nuacht na rudí a bhíon ar siúd, bud chun é éiscint go ddíireach beidh sé deachar ortha súlagam go mbeidh siad ócé an. Tá lán rudí de friúlá dhéanamh có bhí madan cafe có hálatigh Maríasa Pamela hain agus chur macair le mailín cailí ceolchur mar siúl in san sépéile don gur fáin. Tá si géad sicéidí, leir seach láid, dul tíigh, tá si ana go nóg ar fad chun a dí se léir dhéanamh. I suppose an ról hagam san saingamh just chun carúla leis na cabhair, bunaí, copánta, díal na tigéidí agus rudaí mar sin agus agsú go méid go leor daoine soch an carú agus takeúla. Tám sa rán céine le dóibh orla agus form an dTarracóirí iad. Ní siad ecrann an dTarracóirí tiomáint mar bhí mé se haimpel an dTarracóirí gach lá am saoil rilí agus bhí mé momalt le iad annach go lá agus bhí siise an duine a bhí tarracóirí dom chun tiomáint. Bhím passionéirí sa síocháin son agus bhfuil chur aon rud air le rilí. Bhí mo bháthar ag saon or bhí mar tacht síos agus an báir an sos an so. Is tólam tha mé dul amach go dtí Robert's Cross agus san thomaigh chun casa ar clé sos bhíonn Shanna Phobail agus an son thomaigh chun casa clé arís chun dul síos go dtí sea view agus bhíonn annach cuid view na dasa ó sea view agus an son thomaigh chun tar aise seo.